hadsizliktir. Sultanım, Ertuğrul Bey sizin huzurunuzda şeref ve haysiyet cellatlığına soyunmuştur. Derhal, ama derhal af dilesin, istirham ederim. Benim nazarımda iftiranın vebali ağır olur Ertuğrul Bey. Elinde iddianı ispat edecek delil yoksa derhal sözlerini geri alasın. Ve Emir Saadettin'den af dileyesin. İftira töremizce de dinimizce de lanetlenmiştir sultanım. Elbette müddei iddiasını ispatla mükelleftir.